Ҫырма урлӑ каҫрӑмӑр та концертпала ҫитрӗмӗр. Ай-хай ырӑ ял-йышсем, тӑван ен ӗҫченӗсем, пирӗн юрри-ташшисем пулччӑр сире парнесем! Хаклӑ ял-йыш, ирӗк парсан сире ҫитсе пыракан уяв ячӗпе Илем ансамбльтен пысӑк салам! Илем ансамблӗн руководителӗ, хормейстерӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Юрий Жуков. Ташшисене лартаканӗ Ольга Григорьева. Концертмейстерӗсем Галина Анисовӑпа Людмила Яковлева. Ертсе пыраканӗ Валентина Краснова. вӗҫӗнче Анатолий Никитин хӑйӗн концерчӗпе савӑнтарчӗ. Анатолий Никитин кӗвӗленӗ юрӑ «Юратнӑ анне» юрлаканӗ Фаина Григорьева. Кӗтсе Юрри кайрӑм вӑрмана чӑваш халӑх юрри юрлаканӗ Юрий Николаев. Юрри кайран вӑрмана, юрри кайран вӑрмана, ҫӑка. Казаков кӗрленӗ юрра Ҫырмана йӑпантӑм шыв ӑсма юрра парнелет Тархасшӑн Артур Игнатьев. Ҫырмана эп антӑм шыв ӑсма, Шывӗ тӑрӑ сан куҫ пек таса. Хаяймарӑм тутанса пӑхма, Эс курасран тӑтӑм ютшӑнса. Хаяймарӑм тутанса пӑхма, Эс курасран тӑтӑм ютшӑнса. Ҫитрӗм улӑха чечек пухма, Мӗншӗн эс чечек пек туйӑнан? Пит вӑтантӑм вӑйӑм ҫук татма, Кенет кил пек капӑр пулнӑран. Вӑрмана кайсаннӑм ҫырлана, Ҫырли пиҫнӗ сан пекех хитре. Пит вӑтантӑм вӑйӑм ҫук татма, Именсе хӗм ҫиҫрӗ чӗрере. Пит вӑтантӑм вӑйӑм ҫук татма, Именсе хӗм ҫиҫрӗ чӗрере. Пан улмишӗн тухрӑм пахчана, Улми пулнӑ сан пекех кӗрет. Кил-ха тусӑм, ан кӗтер мана, Сансӑр тунсӑх пахчара пӗччен. Кил-ха тусӑм, ан кӗтер мана, Сансӑр тунсӑх пахчара пӗччен. Тавтапуҫ халӗ сире валли тепӗр юрӑ. Аса ил-ха савни. Аскӑна тивӗҫнипе ҫавраҫи, Тухара чахракаллӑ вӑрман. Аса ил-ха савни, аса ил, Эп епле-ха сана юратман. Аса ил-ха савни, аса ил, Эп епле-ха сана юратман. Эпӗ мар-и сана каҫсерен, Ачашлаттӑм ирччен ытамра. Эпӗ сана ҫеҫ юратнӑ чӗрем, Ӑшшине туйман-ши вара? Эпӗ сана ҫеҫ юратнӑ чӗрем, Ӑшшине туйман-ши вара? Пирӗн артистсем каннӑ вӑхӑтра пӗр-икӗ шут каласа парасшӑн. Вот пӗррехинче ҫапла икӗ выҫӑ студент пӗр сивӗ кумтӑра пирус мӑкӑрлантарса лараҫҫӗ. Пӗри калать, мӗскер вара тет, шашлык шӑрши тухрӗ тет. Тепри калать, ухмах тет, сан пирус шӑналан тет, ҫав ҫула чан шӑрши вӑл тет. Халь тепрехинче армия упӑшкине ача ҫуратмалли ҫурта сатать. Халь ҫул ҫинче арми калать, итле Хавлюк тет. Инкек негр ҫуралать тет. Мӗншӗн тет, пин ҫул урлӑ негр каҫса кар тет. Хайхи Ванюк киле таврӑнать те ашшӗ-амӑшне каласа парать. Инкек Нина негр ҫуратса парать. Ашшӗ мӗншӗн тет, эпӗ кай чухне пин ҫул урлӑ негр каҫса кар тет. Хайхи ашшӗ тӑрать тет. Итле-ха амӑшӗ, Эсӗ Ванюка ҫуратма кайнӑ чухне сан ҫул урлӑ тет ашак каҫса кайман-и? Вот тепринче хайхи шкула сӗнчӗ кунта пӑр-ха пӗр шкул ачи. Шкултан киле таврӑнать. Ҫакна хайхи кӳршӗри кинемей курать те итле-ха тет, паян тек мӗне отмет килтен? тет. Леш калать, иккӗ, тет. Ма вара тӑваттӑ-пилӗк килмерӗн-ха? тет. Аяк тет, шкулта класра тет, хыҫалти партӑра ларать тет, малтисем тӑватти пилӗкшне илчӗҫ тет, мана валли иккӗ кӑна тӑрса юлчӗ тет. Тепринче ачи хӗрача ҫӗнӗскер пырать те садика воспитатель ыйтать ҫакӑнтан. Итле-ха тет, син ачу мӗн ятлӑ? Пӗлместӗп тет. Мӗне пӗлместӗн? Аннӳ вара ӑна кам тесе чӗнет тет. Анне ӑна сысна тесе чӗнет. А ятне вара темшӗн каламасть тет. Вот ҫапла. Ку Юрий Николаев пулчӗ. Халӗ вара сцена ҫинче Маргарита Туринге репертуарӗнчи Шурӑмпуҫ юрӑ. Юрлаканӗ Маргарита Рожкова. Кӗтсе илӗр. Алла-алӑн утрӑмӑр савнӑ тусӑма, Шур пирки тӑхӑннӑ аслӑ хурама. Шур ҫеҫки виҫҫӗн пӑхрӗ хӑвӑр пуль, Утрӑмӑр сисмерӗмӗр тухрӗ шурӑмпуҫ, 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 шурӑмпуҫ. Василий Петров кӗвӗленӗ юрӑ Шӑпчӑк калай юрӑ юрлать. Епсак. Епсаха тӗл пулнине кам пӗлми пултарчӗ-ха Эп сана юратнине кам курма пултарчӗ-ши? Ҫӑлтӑр ҫӳпсе тӳпере, уй ҫӳпсе тӳпере. Шӑпчӑк кӑна, шӑпчӑк кӑна юратчӗ пулчӗ-ха. Ҫӑлтӑр ҫӳпсе тӳпере, уй ҫӳпсе тӳпере. Шӑпчӑк кӑна, шӑпчӑк кӑна юратчӗ пулчӗ-ха. Эп санпа калаҫнине кам курма пултарчӗ-ши? Эп санпа чуптунине кам илтме пултарчӗ-ши? Ҫӑлтӑр ҫӳпсе тӳпере, уй ҫӳпсе тӳпере. Шӑпчӑк кӑна, шӑпчӑк кӑна юратчӗ пулчӗ-ха. Юнашар пуснине кам курма пултарчӗ-ши? Эпир ӑшшӑн кулнине кам ӑнланса пӑхрӗ-ши? Ҫӑлтӑр ҫӳпсе тӳпере, уй ҫӳпсе тӳпере. Шӑпчӑк кӑна, шӑпчӑк кӑна юратчӗ пулчӗ-ха. Ҫӑлтӑр ҫӳпсе тӳпере, уй ҫӳпсе тӳпере. Шӑпчӑк кӑна, шӑпчӑк кӑна юратчӗ пулчӗ-ха. Юратчӗ пулчӗ-ха. Юратчӗ пулчӗ-ха. Маргарита Рожкова, Хӗл парас Ҫамрӑксен ташши. Илем ансамблӗн ташӑ ушкӑнӗ ташлать. хочу рассказать несколько таких смешных историй из нашей жизни. Значит, вы все пожилые люди уже помните, наверное, времена такие хорошие были у нас 70 лет назад, когда колбаса стоила 2,20 и том все подобное, значит. В эти времена наш дорогой, уважаемый Леонид Ильич Брежнев ведет пленум. Выходит, значит, и начинает. Уважаемые товарищи, среди членов Политбюро начинается старческий склероз. Вчера на похоронах товарища Гречко, что-то я его здесь не вижу. Кстати, когда заиграла музыка, один я догадался пригласить даму на танец. Или вот продолжает традицию, значит, идем дальше. Парад 7 ноября. Значит, над мавзолеем стоят Сталин, Молотов и командуют парадом. А внизу идут пионеры. Ну тут холодновато, продрогли они немножко. И тут Молотов предлагает Сталину. Может, по рюмочке, говорит, пропустим? А они, хорошо, хорошо, давайте, значит. Только вытаскивают, значит, разлили только. Тут один пионер подбегает, значит, вырывает бутылку у Сталина и хрящ ее, значит, о бетон. Кто это такой, говорит, очень отважный пионер? А, извините, этот Сталин говорит, «Да пить, говорит, вредно. Я сам знаю, что пить вредно. А сам спрашивает, кто это, говорит, пионер такой, очень шустрый. А это, говорит, Мишка Горбачев. Ладно тебе, Раю, заткнись. Вот, значит, если в таком плане продолжать дальше, можно еще идти. А вот теперь уже насчет армейской темы, если перейдем. Призвали, значит, молодого человека в армию. Дома у него осталась мать. Никого больше нет, он не женатый. В армию, значит, полгода прослужил, телеграмма в армию, значит, приходит от матери. Сынок, приезжай, надо копать огород, некому. Сын дает телеграмму обратно. Мама, огород не копай, там я пулемет зарыл. Через недельку телеграмма опять возвращается, значит. Сынок, приходили люди из НКВД, перепахали весь огород. Телеграмма обратно. Сажай картошку. Ну что, я не буду больше злоупотреблять вашим доверием. Наша программа продолжается. Спасибо. Девичьи страдания. Ташиня Ладзагани, Тада Ташлагани, Людмила Романова Гицелев. Ох, все я годы выходила. Уҫланкӑра ҫук ҫырли, ни симӗсси, ни кӗрли. Уҫланкӑра ҫук ҫырли, ни симӗсси, ни кӗрли. Айрӑмахла улаха, сар керменлӗ палатма, вӑйсаланнӑ тахҫана, тухни пулчӗ калаха. Юрататӑн пулсан. Юрататӑн пулсан эс мана, шаннӑ тусӑм тесе ан кала. Килӗне вӗҫсе ҫитес ҫук, йӑлтӑр-ялтӑр ҫиҫсе выртас ҫук. Юрату, юрату, иксӗлми-ҫке санӑн хӑвату. Юрату, юрату, санра кӑна килӗшӳ тату. Юрататӑн пулсан эс мана, сарӑ кайӑк тесе ан кала. Эпӗ хурӑн ҫине ларас ҫук, икӗ хыҫҫӑн юрлас ҫук. Юрату, юрату, иксӗлми-ҫке санӑн хӑвату. Юрату, юрату, санра кӑна килӗшӳ тату. Юрататӑн пулсан эс мана, савнӑ тусӑм тесе ан кала. Икӗ чунлӑ этем пулас ҫук, икӗ ҫыншӑн телей тупас ҫук. Юрату, юрату, иксӗлми-ҫке санӑн хӑвату. Юрату, юрату, санра кӑна килӗшӳ тату. Юрату, юрату, иксӗлми-ҫке санӑн хӑвату. Юрату, юрату, санра кӑна килӗшӳ тату. Тата тепӗр юрӑ, ах, савни, юрлакансем Артур Игнатьевпа Валентина Краснова. Чиле кӑкӑрта, Мешкалех манӑн умра. Чиле кӑкӑрта, Мешкалех манӑн умра. Ах, савни, чун савни, ах, савни, ман савни. Мӑшӑрӑма юрат тесе юрӑ. Мӑшӑрӑма юрат тесе ирхине тӑратӑп. Мӑшӑрӑма юрать тесе кӗпийӗмне ҫӑватӑп, кӗпи ҫине тиверет, каснук ҫыхса яратӑп. Кӗпи ҫине тиверет, каснук ҫыхса яратӑп. Мӑшӑрӑма юрать тесе ирхи мунча кӗтеп, амӑшӗ чӑрха пуҫӗ тесе каснук илсе паратӑп. Мӑшӑрӑма юрать тесе мамӑк тӳсе саратӑп, хӑйне калле пултӑр тесе хамӑрне выртатӑп. Хӑйне калле пултӑр тесе хамӑрне выртатӑп. Мӑшӑрӑма юрать тесе киле саратӑп, пуҫ курмиччен ӗҫсе тухса киле тухса таратӑп. Мӑшӑрӑма юрать тесе кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетӗп, вӑл пуҫа ваккамал тесе малаш ҫине ҫунтарать. Вӑл пуҫа ваккамал тесе малаш ҫине ҫунтарать. Пирӗнче вӑйӑра, ҫурхи вӑрманра, Епре-ешпа тӗл пулса ячӗ Микула. Микула так Микула, килӗшет Микка. Вӑрманта вӑйӑра, епре-ешпа тӗл пулса ҫине тӑрса ыйтса сӑсса янӑ калаймарӑм. Вӑрманта вӑйӑра, епре-ешпа тӗл пулса ҫине тӑрса ыйтса сӑсса янӑ калаймарӑм. Хӑш ялсем тесе ыйткалать тата. Касман Ҫемен курса пуҫсӑр ыйтарах кӑна. Курса пуҫсӑр турра пуҫ ҫитмен Килӗшсе тепӗр куна ҫупа парӑн. Вӑрманта вӑйӑра иккӗ ҫине тӑрса ыйтса сӑсса янӑ калаймарӑм. Ярӑстерӗ ҫивчӗсем турта пуҫяла, хӳтӗлетерӗ ҫав тери турта пуҫли. Анчах ҫукралӑн пики, ҫукралӑн пики, килмешнӗ мана пӗр ҫине лартса ятӑм. Вӑрманта вӑйӑра иккӗ яшпа тӗл пулса, ҫине тӑрса ыйтса сӑсса качча каяймарӑм. Вӑрманта вӑйӑра иккӗ яшпа тӗл пулса, ҫине тӑрса ыйтса сӑсса качча каяймарӑм. Ҫакӑнпа пирӗн концерт вӗҫленсе пырать. Юлашкинчен юрӑпа ташӑ сӳтсе ӗмӗр пурӑнасчӗ тӑвансем. Ытлашшине каҫарӑр. Тепре тӗл пуличчен. Сире пурне те ҫитсе пыракан пысӑк уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Тепре тӗл пуличчен!